A mi esposa no le gusta cómo viene vestida mi mejor amiga. ¿Bandejas? ¿Cómo te voy a hacer la sopa? Están a tus espaldas allá abajo. ¿Aquí? Simón. Ah, a ver. ¿En dónde? ¡Ay, ay, ay! Ahí no están. Ahí no están las bandejas. ¿Sí, no? Ahí no están. Tú sabes que las tengo allá arriba. ¿Por qué la quieres poner de espaldas y buscándote las pinches bandejas acá? Porque según yo ahí está. ¿Por qué? Porque anda en short, ¿verdad? Así te gusta verla en short y que se anda agachando mientras a mí me traes como botarga. ¿Eh? ¿Qué es eso? ¿Cómo? ¿Qué es eso? Con un sacón y un pantalón que me tape todo, hasta el pie. Nomás le voy a hacer comida, Ivette. Pues sí, pero ¿por qué te anda mandando a agacharte? A Ahí ver, no ábrele, están las ábrele, bandejas. Marisa, ábrele. Ahí no están. Sí Ay. están. ¿Por qué quieres que se agache? Bueno, ¿Eh? ¿dónde están las bandejas? Están allá arriba. Allá arriba ve y búscalas. Y tú deja de andarla sonriendo, que te estoy escuchando. Estoy yo aquí en la casa, te escucho todo. No creas que estoy sorda. ¿Eh? Bueno, pues.